Sholat bagi seorang muslim adalah hal terpenting melebihi apapun. Sampai-sampai Rasulullah SAW ketika menjelang wafatnya berpesan agar umatnya tidak meninggalkan sholat dalam keadaan apapun. Sholat adalah tiang agama. Siapa yang mendirikan sholat, ia mendirikan agama. Siapa yang meninggalkan sholat, ia telah merobohkan agama. Bagaimana jika kita sedang dalam kondisi repot atau sempit karena dalam perjalanan atau musafir? Dalam kondisi semacam itu, sholat dapat dilakukan dengan cara yang lebih mudah, yaitu digabungkan dari 2 waktu menjadi 1 waktu yang disebut dengan sholat jamak, atau diringkas dari 4 rakaat menjadi 2 rakaat yang disebut dengan sholat qashar. Sholat jamak artinya sholat fardu yang dikumpulkan atau digabungkan. Artinya 2 sholat fardu dikerjakan dalam 1 waktu saja, seperti sholat duhur dan asar dikerjakan di waktu sholat duhur, atau sholat maghrib dan isya dikerjakan di waktu sholat isya. Sholat jamak ada 2, 1 sholat jamak takdim, 2 sholat jamak takhir. Sholat jamak takdim adalah 2 sholat fardu yang dikerjakan dalam waktu saja dan dikerjakan di waktu sholat fardu yang pertama. Contoh, sholat duhur dan asar dilaksanakan pada waktu duhur. Demikian juga sholat maghrib dan isya dilaksanakan pada waktu maghrib. Adapun cara melaksanakan sholat jamak takdim adalah mendahulukan sholat fardu yang pertama, lalu sholat yang kedua. Kedua, berniat jamak takdim. Misal sholat duhur dan asar. Niatnya jamak takdim, usolli fardhu zuhri 4 raka'atin majmu'an ma'al asri jam'a takdimin mustaqbilal qiblati ada'a lillahi ta'ala. Setelah niat dilanjutkan sholat duhur 4 rakaat seperti biasa sampai salam. Setelah salam langsung berdiri dan melaksanakan sholat asar 4 rakaat dengan niat sholat jamak takdim tanpa diselingi dengan perbuatan lain. Jadi setelah sholat duhur selesai, langsung sholat asar. Adapun niatnya, usolli fardhul asri 4 raka'atin majmu'an ma'al zuhri jam'a taqdimin mustaqbilal qiblati ada'a lillahi ta'ala. Dan dilanjutkan seperti biasa sampai sholat asar selesai atau salam. Demikian juga untuk sholat jamak takdim, sholat maghrib dan isya, sama dalam pelaksanaannya jika dilakukan sholat jamak takdim. Dilakukan sholat maghrib dulu, kemudian sholat isya. Kemudian yang kedua, sholat jamak takhir adalah 2 sholat fardu yang dilaksanakan pada waktu yang kedua atau
terakhir. Contoh, sholat zuhur dan asar dilaksanakan pada waktu sholat asar. Demikian juga sholat maghrib dan isya dilaksanakan pada waktu sholat isya. Dalam pelaksanaan sholat jamak takhir, tidak disyaratkan harus mendahulukan sholat yang pertama. Boleh mendahulukan sholat pertama baru melakukan sholat kedua, atau sebaliknya. Adapun pelaksanaannya sama dengan sholat jamak takdim, artinya setelah melaksanakan sholat fardu yang pertama, langsung melaksanakan sholat fardu yang kedua. Tidak boleh diselingi perbuatan lain. Akan tetapi, ketika hendak melaksanakan sholat jamak takhir, jangan lupa untuk niat melaksanakan sholat jamak takhir di waktu sholat yang pertama. Contoh, misalkan sholat maghrib dan isya ingin dijamak takhir, maka di waktu maghrib, ketika di waktu sholat maghrib, hendaklah niat melaksanakan sholat maghrib di jamak takhir dengan isya. Demikian juga ketika sudah memasuki waktunya sholat zuhur, niatlah jamak takhir dengan sholat asar, sehingga di waktu masuk waktu sholat zuhur kita melaksanakan niat di dalam hati. Begitu juga ketika masuk waktu maghrib kita meniatkan sholat di jamak takhir dengan isya. Adapun syarat melaksanakan sholat jamak adalah sebagai berikut. 1. Sedang melakukan perjalanan jauh, jarak tempuhnya tidak kurang dari 80,640 km. 2. Perjalanan yang dilakukan bertujuan baik, bukan untuk kejahatan atau maksiat. 3. Sakit atau dalam kesulitan. 4. Sholat yang dijamak sholat adaan atau tunai, bukan sholat qadha. 5. Berniat menjamak ketika takbiratul ihram. Sholat qashar adalah sholat fardu yang diringkas dari 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Sholat fardu yang boleh diqashar adalah sholat zuhur, asar, dan isya. Sedangkan sholat maghrib dan subuh tidak boleh diqashar. Sholat qashar sah dilaksanakan apabila memenuhi syarat sebagai berikut. 1. Perjalanan yang dilakukan bertujuan bukan untuk maksiat. 2. Jaraknya jauh, sekurang-kurangnya 80,640 km lebih. Sholat yang diqashar adalah sholat adaan atau tunai, bukan sholat qadha. 4. Berniat sholat qashar ketika takbiratul ihram. Adapun niatnya sholat qashar adalah usolli fardhu zuhri raq'ataini qasron mustaqbilal qiblati ada'a lillahi ta'ala. Ketika seseorang telah memenuhi syarat diperbolehkan melakukan sholat jamak dan qashar, seseorang boleh melaksanakan sholat jamak besertaan dengan qashar, seperti sholat duhur dijamak dengan sholat asar dilaksanakan secara qashar. Sholat jamak takdim
dikosor seperti sholat duhur dan asar dijamak dan dikosor. Niatnya usolli fardhu zuhri rak'ataini qasron majmu'an ma'al asri jam'a taqdimin mustaqbila qiblati ada'a lillahi ta'ala. Setelah niat langsung melaksanakan sholat duhur dengan 2 rakaat sampai selesai salam. Kemudian dilanjutkan dengan sholat asar yang dikosor juga. Adapun niatnya usolli fardhul asri rak'ataini qasron majmu'an ma'al zuhri jam'a taqdimin mustaqbila qiblati ada'a lillahi ta'ala, dan dilanjutkan sholat asar 2 rakaat sampai salam selesai. Itulah contoh sholat jamak duhur asar yang dikosor. Hal demikian juga bisa dilakukan untuk jamak sholat maghrib dan isya yang dikosor. Akan tetapi untuk sholat jamak maghrib dan isya yang bisa dikosor hanyalah sholat isya, sedangkan sholat maghrib tetap 3 rakaat. Contoh sholat jamak takhir maghrib dan isya, dilakukan sholat isya dulu yang dikosor. Andaikan sholat maghrib dulu juga boleh. Misalkan dilaksanakan sholat isya dulu yang dikosor. Usolli fardhul isya'i rak'ataini qasran majmu'an ma'al maghribi jam'a ta'khirin mustaqbila qiblati ada'a lillahi ta'ala. Dilanjutkan sampai selesai sholat isya 2 rakaat sampai salam. Kemudian langsung melaksanakan sholat maghrib dengan 3 rakaat. Usolli fardhul maghribi 3 raka'atim majmu'an ma'al isya'i jam'a ta'khirin mustaqbila qiblati ada'a lillahi ta'ala. Dilanjutkan sampai selesai 3 rakaat hingga salam. Itulah cara pelaksanaan sholat jamak besertaan dengan sholat qasar. Semoga kita bisa mempraktekannya dan kita benar dalam mengamalkannya. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.